Nak dibuat tali sekoci. Iya, iya. Aku sangko adek ni gadis, dak tahu nyo banci. Bukan kuaci sembarang kuaci. Ha. Kuaci dari Palembang Bari. Iya. Bukan banci sembarang banci, ini banci sudah dioperasi. Oh, Dek, kalau kau pergi ke Tohpati, jangan lupa beli lakso. Iya. Kalau ada bukan banci, boleh Aa periksa. Ah, jangan, Dak. Jangan, jangan, jangan. Kalau kakak nak beli lakso, apa? Mampir ke rumah. Oh, belum, belum ada. Oh, iya. Mai dah, takut. Kan pulang mana-mana. Belum, belum. Ayo, itu kau. Lanjut. Kalau kakak nak beli lakso, iya, mampir ke rumah Wak Haji. Hah? Kalau kakak memang nak meriksa, oh. Wah. Belum. Ya, ya. Kalau kakak nak beli lakso, mampir ke rumah Wak Haji. Kalau kakak memang nak meriksa, berarti kakak ini kanji. Dek, kalau kita ke rumah Wak Haji, sebelahnya rumah Mang Jamal. Iya, iya. Wajar kami berdua kanji, berarti lanang normal. Oh. Kakak pantun apa? Apa? Pantun. Aku nak pantun. Kalau kakak ke rumah Mang Jamal, naik angkot, angkotnyo 2000. Kalau kakak memang normal, ngapo rainyo netak 1000? Balas, Dek. Balas, Dek. Balas, balas. Kalau memang, memang. Ngapo? Naik angkot 2000. Ngapo? Jangan lupa. Nak ngapo? Nak ngapo? Jangan lupa pakai topeng. Nah. Memang rai Aa letak 1000. Banyak cewek yang nempel. Iya. Kak, ini ingunan kau, Kak, eh? Ingunan kau? Bukan, ini wajikan saya. Hah? Wajikan saya yang buat sabu. Ih, ngeri, Kak. Ngeri, Rai. Ini yang main film kemarin, bukan? Iya, bukan. Ada, dia ngajak ngobrol, ya. Iya, iya. Ambek, ya. Iya. Bagi dua. Apa? Hai. Iya, iya, iya. Kak, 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 Kak. Ini cewek kakak. Bukan. Apa? Ini. Iya. Sebelah rumah, sebelah tetangga. Oh. Yang dulunya. Dek, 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 Dek. Kenapa, Kak? Numpang bener ke, Dek, miring, miring, miring sebelah. Eh, kanji, kanji, kanji. Nah, ada bagian kau, ada bagian. Kau kanji seolah-olah aku ni perempuan, perempuan, perempuan. Tidak boleh dipegang-pegang, tidak boleh dipegang-pegang. Perempuan apa, batak apa? Kau tidak menghargai perempuan, tidak menghargai, ya kan? Angkatlah kau, angkatlah kau, budak melok, budak melok. Seolah-olah megang-megang, aku ni betino, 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 betino. Ndak lepak aku itu. Kau, kau salah. Kau. Ai, tak aman ni. Kak, aku cantik. Aku cantik tidak malu. Cantik, cantik. Dari depan. Cak Yuna, Luna Maya. Iya. Dari samping, Cak Ayu Ting Ting. Ha. Dari belakang, belakang, dari belakang, Cak Papan Sabunan. Apa Kak Papan Sabunan? Kak, ini nih, hari ini kita seneng nian, Kak. Ngapa? Karena hari ini kita kembali di Kampung Dulmuluk ini ditonton oleh seluruh warga Taman Bacaan. Mana suaranya? Wow, alak ramenyo. Iya, bener. Palembang, Palembang. Iya. Alak ramenyo, Kak, eh? Iya, ramenyo. Wow, jingok, Kak, jingok di sana. Mana, mana, mana? Jingok di sana ada marpuah. Wow. Ai, marpuah apa ni? Itu, nah. Wow. Bukan marpuah. Oh, bebek kena jalan sini, Bek. Susah saya menyelip. Bahasa apa, Boy? Dewasa ke dewek. Selain ada warga Taman Bacaan, Kak, ini ada orang-orang luar biasa ini. Iya. Dari Dinas Kebudayaan. Selamat malam, Bapak. Iya. Apa kabar, Pak? Oh, Bapak itu. Bapak ni ganteng-ganteng. Iya. Ibunya cantik-cantik. Cantik-cantik. Dak tahu. Ngapa aku? Ngapa aku? Hah? Ngapa? Tidak, bagus, bagus. Bagus kau, ya, bagus. Sama ada, sama, sama. Kau lebih bagus. Jangan cak itu, aku dak lemak. Dak lemak, nah, ngapo kakak ini? Ngapo, Kak? Ini kanji kakak ini nak megang. Ah, weh, kawan kita itu. Belagak dan kau malam ini. Iya. Wanto. Oh, bukan, ini Labella. Nama apa di panggung malam ini? Labella. Labella, apa dia panjangannya? Weh, lanang laju, betino laju. Kepalangan lah bela lah dengan ke Pak Gadin. Kita panggil Pak Gadin ke sini. Nah, biar pacak bercerita pulo. Nak diapokenyo kampung taman bacaan ini, ya dak kan? Nah, nak dijadikenyo apo, ya dak kan? Ya, ya, benar, benar. Biar pacak dikenal sampai dunia dan akhirat. Nah, ya, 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 ya. Silakan Pak Gadin, tepuk tangan dulu sekali lagi. Boleh didampingi Kak Febri. Kak Febri. Ketua Dewan Kesenian Palembang, boleh didampingi, silakan. Silakan didampingi sini. Ini Ketua Dewan Kesenian Palembang. Ini Kak Febri Alintani, sejarawan Kota Palembang. Pemeran ini, pemeran Al-Quran sama Bidin. Pemeran film kita. Di sini? Ya. Oh, boleh, silakan. Cek Bagus dan Cek Ayu, dampingi Pak Gadin. Nah, biar kamu biji kok oleh ibu-ibu sama adik-adik di sini. Ya. Ya Allah Tuhan. Ya. Pak Sidin, boleh, Pak Sidin. Silakan. Dampingi. Boleh, silakan. Ayo, Pak Gadin, Pak Gadin.